Djaweps dia 14 di novèmber di aña 2019. Seguidamente mi ta introdusí na e mesa prinsipal señora Giselle McWilliam, kende ta minister di Desaroyo Ekonómiko, i na su man drechi señora Vanessa Torrey, kende ta sector directeur di Buitenlands Economische Samenwerking, i tambe na man links di señora McWilliam nos tin señor Girigori, kende ta sekretaris-generaal di e direktorado ei. E tópiko di mayor énfasis pa awe lo mester ta e último desaroyonan pa ku ekonomia di Kòrsou i nos lo haña un update di diferente proyekto ku ta andando i tambe esunnan ku resientemente ta kuminsando. Seguidamente mi ta pasa palabra awor pa señora McWilliam. Masha danki. Un felis tardi, miembronan di prensa, tur akinan presente. Pa mi ta honor di ta aki ofisialmente mi promé rueda di prensa komo minister, mi so, pasobra mi promé rueda di prensa mi ta tene ku Prome Minister señor Rhuggenaath i señor Kenneth Gijsbertha. Pero esaki ta promé rueda di prensa komo minister di Desaroyo Ekonómiko kaminda mi ta bin trese diferente puntonan ku mi a bin ta traha riba dje for di 27 di ougùstùs ku mi a bira minister. Ta asina ku awe mi ke kuminsá riba un tema ku tòg ka hunga un papel basta importante, ya, mi ke sa importante pero fastioso den medionan di komunikashon ku ta e kòntròlnan di tim di meo. Mi ke kuminsá kon esaki a yega kaminda el a yega ayera kaminda nos a bin tuma nota di algun kosnan iregular ku algun establesimentu tabata hasi nan mes kulpabel di dje. Boso a sa ku resientemente manera mi a bira minister un di promé kosnan ku mi a hasi despues ku a hisa e ban bisa ahustá e preisnan di omzetbelasting di seis pa 9%, mi a pidi e tim di inspekshon pa regularmente hasi kontrolnan pa loke ta trata no kontrol e mas komparashonnan di preis na supermerkadonan en bes di un bia pa luna sino kada dos siman pa nos por tin un mihó bista kiko ta pasando ku e preisnan, pero e hopi mas importante tambe pa hasi nan mas konsiente di e diferente kambionan di preisnan ku tin di komestibel den e diferente supermerkado. Pa renforsá esaki nos a introdusí e asina app ku ta sinku 11, 1444, kaminda e konsumidó di un manera anónimo por saka potrèt di preisnan ku ta a kambia, a fluktua di un manera desproporshonal, manda nan pa e app aki pa asina nos por tuma nota di tur e kamindanan ku preisnan no ta kanando manera mester ta òf ta hasiendo mal uso di e subida di ahuste di 6% pa 9%. Pero den e app aki tambe no hendenan ta hasi uso i nos a enkurashá nan pa hasi uso tambe si na momento ku nan mira kosnan ku nan ta mira ku no ta bon, ku ta fuera di lei, iregular, pa nan por notifiká tambe esaki dor medio di e app aki. Netamente e app aki mi tin ku bisando ku e ta hañando su su lugá den komunidat aki, e ta wòrdu usá a manera nos ke i dor di e app aki nos a haña tip tambe. Tim di meo a haña tip di loke nos a tuma lugar, tuma nota ayera na Zetraco kaminda komersiante di un manera, ban bisa, falta respet pa e konsumidó, falta respet pa outoridatnan i leinan den e pais aki a hasi su mes manera posiblemente kulpabel di plak sticker pa eskivá e fecha di vensementu di produktonan. Ta algu ku ta lamentá. Komo minister, un di e kosnan ku mi a pidi e departamento di inspekshon ku ta kai direkta bou di mi kartera pa for di inana nan kuminsá ku un trayekto pa bin ku amienda kambionan den e lei pa loke ta trata e butnan ku nos tur sa ku ami mes ora mi ta den parlamento hopi bia nos a papia riba dje pero nunka konkretamente algu no a pasa pasobra nos ta mira ku e butnan no ta no ta muchu haltu esei ta buta ku esunnan ku ke burla di lei i tambe di e konsumidónan ta sigui hasi nan kosnan. Inspekshon awor ke tin e tarea huntu ku WJZ nan ta. kanando un trayektoria awoki pa bin ku amienda den e lei aki pa subi e butnan pa loke ta trata e tipo di infrakshonnan pa kontra di e lei di warenlandsverordening. I mi ta spera ku na momento ku esaki pasa konhuntamente ku e tremendo trabou di tim di meo ku ta hasiendo último tempu ku ta konsistí manera nos sa ku diferente ministerionan di gobièrnu por asina por hasi nan trabou mas efisiente i no ta manera ku kada bia bo ta hasi algu i tòg bo ta mira no opstante esei hendenan ta sigui hasi mal uso di burakunan ku tin den lei. Seguidamente mi kier a papia tambe den henter e trayekto ku nos a kuminsá ku e appnan di e komparashon di preisnan ku nos a hasi, nos ta hasi kada dos siman. Tambe mi ke para ketu ku kon boso ta kòrda, mi a bin tambe ku Fundashon pa Konsumidó ku tambe mester duna sosten den parti di konsientisá pueblo, pasobra mi ta bisa bo nos por hasi tur e kosnan aki, pero si pueblo no no ta konsiente i duna nan e e apoyo kon ta manehá ku nan sèn, bo no ta bo no ta yega e meta ku bo ke yega komo pais i komo komo gobièrnu den mehorashon di e finansas di e pueblo. Den kuadro esei nos a empoderá, nos ta bisa ta empoderá e pueblo a traves di diferente workshopsnan den bario. Nos a hasi nan na Brievengat di Montaña i awor aki na Sero di Papaya i próksimamente na Wishi, kaminda nos ta dunando hendenan lès di presupuesto. Mi tabata sumamente kontentu djasabra ei m'a pasa na sentro di bario di Montaña i mira tur e mayoria ku mi ta haña hopi lamentá ku mayoria ta damanan ku ta asistí na e workshopnan aki. Por medio di boso medio di komunikashon mi ke hasi un yamada tambe na e hende hòmbernan pa tuma e oportunidat aki tambe asistí na e workshopnan aki ku ta kompletamente gratis i mi tin sigur ku ora bo sali for di e workshop aki bo a haña algu a un balor agregá na bo finansas kon bo ta manehá di esaki di un manera mas efisiente ku bo ta sobra sèn pa hasi kosnan ku bo ke hasi èkstra pa bo famia. Ku hopi bia bo ta kere ku gana hopi sèn esei ke men ku bo por hasi Hopi mas kos, pero hopi bia bo ta gana mas sèn, bo gastunan ta keda haltu pasobra simplemente bo no por manehá bo sèn. Esaki ta algu sumamente importante pa mi komo minister, komo un sosialdemókrata, pasobra mi ta kere ku un ekonomia di e pais no solamente ta dependé di proyektonan grandi, sino kon nos hendenan por manehá nan sèn, so mas mihó nan por manehá nan sèn, mas sèn ta lora den e pais aki. Ke men mi ke felisitá tambe Fundashon pa Konsumidó ku ta hasiendo un ekselente trabou. Próksimamente nos ta bai tin di 23 i 30 di novèmber na Seri Papaya i despues shete i diesun di desèmber na Wishi. Mi ta invitá bosan, hóbennan, mamanan, hende hòmbernan asistí pasobra esaki lo yuda bo den bo bida diario i tambe bienestar di bo famia. Permití mi tambe dis highlight riba e mi biahenan di trabou. Sí, koso komo minister di ekonomia mi ta biaha i ta importante ku mi ta biaha. Semper mi a skucha bisa ku si tin un minister ku tin ku biaha ta esun di ekonomia. Pero awor aki ku mi ta minister di ekonomia mi ta realisá dikon tambe nan ta bisa esei. E importansia di ta presente na mishonnan komo minister pa bo duna bo empresarionan e empuhe, empuhe e red carpet ku nan a ta haña na momento ku komo mandatario bo ta presente den nan den e diferente mishonnan. Mi promé tabata. Ma bai MLB mi ta kere esei ma splika esei na diferente medionan di komunikashon i nan huntu ku CTB nos a bai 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 sa delineá e kontrakt nobo pa loke ta trata e promoshon di Kòrsou den henter e ret di MLB. Aki nan nos a pidi pa tin mas enfoke riba e merkado merikano. Esei resientemente nos a haña un proposishon bèk i mi ta spera ku CTB i su bòrd por bai di akuerdo ku esaki, pasobra esei pa nos ta hopi importante for di medio, pasobra nos sa ku for di e parti di maneho pa turismo e merkado merikano ta sumamente importante i ora bo papia over di Merka, MLB ku beisbòl ta un eta ki men ta un un kaminda ku sigur nos por promové nos isla hopi bon. Despues di esei tambe mi a tin un biahe pa Puerto Rico. Kaminda mi a bishitá e konvenshon grandi di barkonan krusero FCCA na San Juan huntu ku CPA. Akinan tambe tabata Interesante pa mira un mundu ku mi no tabata konosé, pero un mundu hopi grandi, un mundu hopi poderoso, pero tambe un mundu ku tin hopi potensial pa nos pais. Nos sa ku turismo krusero ta kresiendo i mi tabata sumamente kontentu di tuma nota ku e ta bai sigui krese, ku barkonan ta sigui interesá bin Kòrsou, tin otro kompanianan di krusero ta bai mas ku djaluna awor tin un ta bai hasi ta bai tin su promé kòl i nos ta bai mira esunnan ku te kaba ta bai tin mas kòl. Ta asina ku e mundu di krusero aki ta unu hopi interesante pasobra tin diferente segmento di turistanan riba dje, turistanan ku por gasta tiki, un tiki mas, anto esun e segmento tambe ku por gasta hopi sèn. Anto den e henter konferensia aki m'a realisá i m'a mira e importansia pa nos bai enfoká riba e turistanan aki di higher level. Dikon? Pasobra nan ta hendenan ku ta por paga pa un tour òf un souvenir eksklusivo hopi sèn. M'a komprondé di e cruise linesnan ki tin tin toursnan riba e barkunan aki ku e hendenan aki na otro portanan ta paga kuenta dies Sinku 20 mil dòler pa toursnan di un par di ora. Ante eseinan no mi ke i mi ke katalisá esaki den nos merkado dor di invitá i nos hasié tambe formalmente e diferente kompanianan krusero pa bin duna tur esunnan ku ta traha den industria di turismo pa loke ta krusero i toursnan, pero tur esunnan ku ta bende, asta esunnan ku ta bende nan souvenirsnan efo, kon nos por bai get to the higher level pa e turista ku ta bin aki laga mas sèn atras i ta eksklusivo i asina saka lo máksimo for di dje. Esei tambe ta algu hopi positivo pasobra nan ta bai bin Kòrsou. Si no te aña aki te promé kuartal di otro aña kaminda nan lo bai empoderá tur esunnan ku ta traha den e industria aki di krusero kon nan por hisa nan nivel i saka lo máksimo for di e klientenan ku nan ta trese pa nan. Banda di esei tambe un mi ta kere hopi interesante pa loke ta ta e sektor laboral ta asina ku ya kaba riba diferente islanan hendenan tin oportunidat pa traha riba e barkonan. Esei ta ta sumamente interesante so bosan sa riba barko tin tur tipo nivel di trabou tin diferente tipo di trabou i tin islanan ku ya kaba tiendanan lokal ta traha riba e barkonan. Anto ora mi a skucha esei mi ta kere bosan tur a konosé mi promé kos mi ta bisa Ki dia boso ta bin Kòrsou pa mi tambe brinda e oportunidat aki pa nos hendenan? Mi ta kere ku e ta un trabou kaminda bo ta siña konosé hopi hende. E trabou ta duru, esei ta wèliswaar, pero ta un trabou den hospitality. Pero mi tin sigur ta un hende si a traha seis, ocho luna òf un aña riba un krusero, ora e bin bèk e lo ta un embahador pa loke ta trata su pais i por traha den kualke sektor den e industria di turístiko aki. Ke men nan tambe ta bai bin Kòrsou, kaminda nan lo agrupá e diferente barkunan di krusero i bin duna pa kuminsá informashon kua ta e trabounan, ke kos ta kome i bebe, kiko ta e salarionan, bo fakansidagen, tur e kosnan. Un parti bon pero tambe un parti malu. Pues esei tambe ta hopi importante nan bisa wak nan ke prome kos ku nan ke hasi prome ku nan bin recruit hende akinan nan ke pa splika e hendenan ke trabou ta prome. Anto ora e kabi splika e hendenan up front ke trabou nan ta anto si tin interes anto e ora nan ta bin recruit akinan na Kòrsou. Ke mi ta kere ta algu positivo sigur pa hobennan mare ami ta tin edat i e tempu so ami sigur lo subi un di e barkunan i konosé mundu. Pa loke ta trata turismo, nos a kabi haña un presentashon algun dos siman pasá ku nos ta on the right track, tin desaroyonan positivo, nos ta kresiendo despues di sa bai for di e dip ku nos a tin na 2013, 2014, tiki tiki nos ta nos ta subiendo, nos a tin un dip pa loke ta trata e merkado merikano na momento ku American a baha su buelonan, esei tabata tòg un drop back pa nos, pero nos tambe a realisá ku e ora nos no por keda solamente riba American i nos tin ku buska otro alternativa. Anto un di e kosnan ku mi a bisa komo minister ku na manera ora mi a sinta ta traha riba konektividat. Den mi biahe pa pa New York, pa MLB, mi no por a bai Miami pasobra no tatin vuelo, so tur kos tabata yen, ke mi mester bai via Miami, via Aruba. Hasiendo e stop ei, mi a hasi uso di oportunidat di kombersá ku Aruba Airlines i wak ki nan interes ta pa bin bula Kòrsou. Ora nos a kombersá ku nan, mi a wòrdu sorprendé ku nan tabata tin interes pa bin Kòrsou, pero nan a buta e kos ei un banda i nan a bisa ku nan a kabi bende un avion ke men por ta otro aña, second quarter, nan lo lo bai revisá esaki bèk. Pero mi a keda insistí, nos a keda manda mail, keda den kontakto, mustra tur e e e benefisionan ku si un airline ku konektá Kòrsou ku Miami tin awor aki, mirando tur e diferente hotelnan ku ta bai habri, un Marriott, un Renaissance ku su kambernan ku ta será ku ta habri bèk. Bo ta bai haña un Marriott Courtyard, bo tin un un Dreams ku ta bai bini próksimamente na na Hilton ku tur ta dirigí riba merkado merikano. Ku un American no ta sufisiente pa por yena e hotelnan e manera nos ke. Abordando tur esaki, insistiendo riba esaki, nos a haña e grato sorpresa ku e doño di e Aruba Airlines a bula bin Kòrsou, kombersá ku nos, kombersá ku tur e stakeholdersnan te ku nos por a anunsiá ku di 27 di novèmber awo Aruba Airlines lo kuminsá ku su buelonan tres bia pa siman, kuater bia pa siman, kuater bia pa siman, si, kuater bia pa siman e ta kuminsá, even voor de duidelijkheid, un tiki awa. Wanneer bo san sa ku Aruba Airlines no ta inskribí aki nan, sino na Aruba, anto un avion ku ta sali for di Kòrsou, ku ta inskribí na Kòrsou, no por bula Merka pasobra nos ta kategoria dos. E ora di Aruba Airlines su vuelo lo kuminsá na Aruba, e ta kuminsá na Aruba, sigui Kòrsou, Kòrsou, Miami, ora ora e bin bèk tambe ta bula Miami, Kòrsou, Aruba. Ke men ta un un number di vuelo ta bai tin. Esei tabata e pakiko e por bula e vuelo ei, no ta asina ku e ta sali Aruba, Kòrsou, Miami, sino ta sali Aruba, Kòrsou, Miami. Pa mi esaki ta un sigur un un mijlpaal hopi importante pasobra ya kaba nos a mira American ya kaba kuminsá baha su prijsnan, nos a mira prijsnan ultimamente di kasi 2000, 3000 dòler ku ta stroba desaroyo di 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 akisishon di turista for di for di Merka pa Kòrsou. Esaki a ya duna un empuhe, nos ta mirando ku tambe nan ta kuminsá ku nan segundo buelo volgens mij ta fin di desèmber. Kimente esaki nos ke? Nos ke pa tin kompetensia ku ku tin un kompetensia sano i mi ta kere tresiendo un Aruba Airlines ku ta bula e ruta ei lo bai yuda esaki, nos ta mira esaki i nos ta spera ku Aruba Airlines lo keda yena e buraku aki mientras nos mes kompanianan Nos por yega na kategoria uno i ku nos mes kompania na mañan ku Dios ke tambe por hasi uso di e ruta aki. I nos tin ku manera nos tur hende sa tambe Jet Air despues di basta tempu preparando pa nan por kuminsá nan buelo a haña e permit, un permit ku tabata un permit hopi rígido. Pero nan a, mi ta kere dor ku e tabata asina rígido nos ta por ta sigur ku Jet Air ta kumpli ku tur e rekisitonan nesesario pa por bula i transportá pasaheronan pa Kòrsou i otro destinashonnan i viseversa i nos tin sigur ku nos tin algu na òrdu, el a tuma su tempu, na òrdu ku lo nos tin un un airline adishonal mas pa por konektá Kòrsou ku mundu. Nos tin algun punto mas mi ta kere hopi importante mi ke próximamente nos ta bayendo otro siman nos ta bayendo Santo Domingo kaminda riba invitashon di gobièrnu dominikano i mi tin ku bisa esaki ta resultado di un trabou ku awor a bin hasi a bin ta hasi pa konektá Kòrsou ku San Domingo ku barko mi por anunsiá ku Don Andres ta bai kuminsá próksimamente saliendo for di Kòrsou pa San Domingo i San Domingo pa Kòrsou transportando tur tipo di produktonan i asina krea. Un via mas kaminda nos por trese kuminda, fruta, berdura, kuminda pa bestia, etc. Etc. I asina ekspandé nos konektividat marítimo tambe. E vishon ku mi tin ku e despues di San Domingo nos lo bai pa Rio Hacha tambe. Anto netamente awor aki nos ta bayendo San Domingo pa e e parti anunsio ofisial na na pueblo di San Domingo di e konekshon aki di Don Andres. Pero despues nos ta bai di nos ta sali San Domingo nos ta bai Rio Hacha kaminda nos ta bai tin un eksposishon kaminda empresarionan lokal ta bai eksponé nan produktonan pa nos por kuminsá eksportá nos produktonan lokal den e área aki pero tambe Kabi prepará loke ka nos sa ku ex ku Minister Alcalá Wallé ya kaba a inisiá kuminsament di aña aki pa nos por haña e konekshon atro atrobe for di di Latino Amerika pa nos por haña fruta i berdura manera antes nos ta haña for di Venezuela pa einan tambe bira un kanal mas ku nos por sòru pa nos pueblo por haña e e fruta i berdura ku nos ta mirando ku Dia pa dia ta birando mas caro y cu ta algo sumamente importante pa nos tin riba nos mesa pa soru pa nos famianan. Rio Hacha, nos tin cu bay, nos ta bay Aruba despues, nos ta bay Aruba, caminda kico nos ta bay haci na Aruba, mi ta kere e cos di mas importante di Aruba ta ferry, pasobra por fin nos a keda cla. Ku e parti di Kòrsou, manera boso sa ku Aruba ta basta di e ta warda nos pa loke ta trata e parti finansiero, mi tin ku bisa konhuntamente ku Minister di Finansas nos a logra haña e fondonan ku huntu ku esun di Aruba nos ta kuminsá ku hasi e feasibility study pa loke ta trata un futuro konekshon di fèri entre Kòrsou i Aruba. Mi ta kere esei ta un paso hopi grandi, ta un soño di hopi hep, hopi hende di hopi gobièrnu i despues di e e estudio aki nos lo wak kon faktibel esaki ta realmente i ohalá esaki ta asina pa banda di e konekshonnan aéreo nos por tin konekshon marítimonan kaminda personanan tambe por konektá entre e islanan aki. Mi ke bai pasa palabra pa mi koleganan, si no mi ta keda papia henter e perskonferensia aki, pero nan tin hopi kos pasobra tur loke mi ta hasi ta ku sosten di e tremendo team ban di mi aki, esunnan ku no ta huntu ku mi, pero mi ta, manera mi ta bisa semper, mi ta sumamente orguyoso di ta minister di e e ministerio aki, pasobra mi tin hendenan ku ta traha ku amor i Manera mi ta bisa ku smak tur dia pa buta kosnan traha. Mi ke pasa palabra pa señora Vanessa Touré ku lo bai papia over di e National Export Strategy ku nos a kuminsá resientemente e importansia pa nos komo pais kuminsá enfoká riba e parti di eksportashon manera otro islanan a hasi manera un Sint Lucia den den Caribe cu ya caba ta ta exitoso y otro islanan den Pacifico. Despues mi ta laga señor Luelo papia over tambe di ferry pero tambe di e proyecto Cla pa Turismo, e famoso trayecto di Chata cu ya caba as we speak nos ta tin casi 400 hende cu a pasa den e e intake y 180 a cuminsa caba e workshopnan pa cana yega den e den e trayecto aki. Ke men cosnan ta canando pasobra nos no tin nos tin tempo pa perde. Su hotelnan ta bay habri, nos tin un Howard Johnson, nos tin un Corendon, nos tin un Dreams, anto nos tin cu purba mas tanto posibel Enfoká pa nos hendenan, empoderá nan pa nan por haña trabounan aki. Vanessa, the floor is yours. Masha danki, Minister. Bon tardi na tur presente y tur cu ta siguiendo nos. Ta asina cu tur e locualnan cu Minister a anuncia, tur e biahenan di trabou, nos a sali Cuba recientemente, nos ta bay nos ta bay Republica Dominicana otro siman, Colombia y tambe Aruba, tur tin di haber cu habri caminda pa nos companianan por exporta. I den e kuadro ei nos ta desaroyando un strategia nashonal di eksportashon den kual nos ta bai enfoká riba ta kua ta e servisionan, kua ta e produktonan ku nos ta bai promové pa nos por eksportá. Nos tin yudansa di International Trade Center ku ta un organisashon di konseho tékniko, e ta un organisashon internashonal. ku huntu ku gobièrnu di Kòrsou ta bai desaroyá e strategia aki, un strategia inklusivo ku ta sòru pa tur hende partisipá, nos pueblo pero tambe nos organisashonnan i nos empresarionan kual ta esunnan ku Awero tin ku bai hasi tur e trabounan di eksportashon. Nos ta bai hasi un investigashon kòrtiku bou di kompanianan lokal i huntu ku Universidat di Kòrsou. Ya kaba nos ta preparando studiantenan pa yega serka empresarionan pa haña un bista kiko ta e bottlenecksnan ku nan tin pa ku eksportashon, dikon nan no ta eksportando òf si nan ta eksportando ki problema nan ta enkontrando serka gobièrnu pero tambe serka otro institushonnan pa asina nos por remediá e bottlenecksnan aki, e problemanan aki i pa e kompanianan aki por eksportá. I naturalmente tin ku habri e merkadonan pa e produkto i servisionan por yega einan. I ta p'esei e trabou bou di liderazgo di nos Minister di Desaroyo Ekonómiko nos ta habriendo e merkadonan pa asina e nos kompanianan tin merkado pa nan por eksportá. Eksportashon ta importante pasobra e ta generá kupo di trabou, e ta generá divisas i e ta atraé invershon. Pasobra na momentu ku bo tin un bon infrastruktura, na momentu ku bo tin akuerdonan ku otro paisnan, e ta hasi bo mas atraktivo, dus kompanianan ekstranhero por interesá pa bin establesé òf bo kompanianan lokal por invertí pa amplia nan merkadonan. I den e kuadro ei yori bo tin kresementu ekonómiko pasobra bo ekonomia yori ta haña e empuhe ke tin mester. Pues e parti di èkspòrt aki ta hopi importante. I a kaba nos ta mira ku preliminarmente eksportashon di servisio ta bira, laga nos bisa, e punto di enfoke di e Strategia Nashonal di Eksportashon, pero tumando na kuenta ku nos tin desaroyonan importante i interesante riba tereno di agrikultura, nos tin tambe desaroyonan interesante riba tereno di manufaktura, di fabrikashon di produktonan, i asin'ei nos ta bai sigui amplia riba e desaroyo aki i na yanüari nos ta presentá, laga nos bisa, e promé informe pa despues nos bai mas konkreto den e sektornan ku a keda identifiká. Pues un yamada na empresarionan pa nan kontribuí ku e studiantenan di universidat pa e investigashon tokante di bottlenecksnan di pa ku eksportashon i banda di esei tambe nos ke hasi uso di e momentunan aki kada be ku nos minister ta den prensa e tambe lo pone atenshon na e strategia nashonal di eksportashon ku ta un instrumento importante. Hopi importante pa e e empresarionan di Kòrsou. Si, señor Grigori, aporta algo, si? Si. Di mi parti tambe, na tur miembro di prensa un feliz i ducha tardi. Mi kere ta Vanessa kuminsá ku esun punto e minister tambe a asentu'é. Mi kere un dje e puntonan di enfoke prinsipal di nos ministerio ta esun parti di eksportashon. Mi ta kere den e kuadro aki e parti di fèri ku minister a duna awor ei un bista di dje ta un parti un piesa prinsipal. No solamente p'e parti ku e por kontribuí na transporte di produktonan ku ta un parti pa eksportashon, ta duna brinda nos pais un parti di eksportashon, pero tambe ta fungi komo un punto pa transportashon di turistanan ku por kompartí den un buelo mas destinashon. Ta kere sigura den e kuadro aki, manera Minister a bisa, e Trayekto di e ferry, e parti di e haalbaar a stuur, pero despues tambe pa wak kiko ta e infrastruktura ku tin mester, anto bo ki kondishon bo ta bai zet esakinan hasi nan disponibel pa un eksplotante por hasi por eksplotá esun ruta aki, ta di sumamente importante sigur pa duna Kòrsou mas posibilidat di konektividat manera wòrdu tresé dilanti. Entonces un trayekto sigur ku den e aña aki nos ta ban kaba di Kontinuá ku e parti di estudio i sperando ku otro aña ora ei nos por a papia ku bo tin kaba e puntonan, e kondishonnan bou di kual e ruta por wòrdu eksportá, bou di kual ku ta duna atrobe un stap mas serka di konkretisá esun trayekto di fèri aki. Di otro banda tambe un trayektonan sigur ku a wòrdu papia basta riba dje ku minister tambe menshoná awor ei, ta e trayekto ku nos konosé bou dje nòmber di Chata. Mi tin ku bisa manera minister a indiká ku di parti di gobièrnu tambe ta tin un trayekto preliminar kaminda ku a saka un kantidat di hendenan ku ta buskando trabou òf ku a pèrdè trabou ku por i ta interesá pa kana bai den su trayekto pa traha den nos sektor di hospitalidat. Anto einan gobièrnu ta tin un tarea pa sòru pa su hendenan sigur ku ta buskando haña e preparashon nesesario den e trayekto preliminar aki pa por tuma parti na esun fase kaminda ku bo ta kuminsá ku e trayekto ku nos a yama Kla pa Turismo, nos konosé ku a wòrdu tresé den prensa un par di dia pasá, ku nan por ta asina prepará ku bo por hinka nos hendenan ku ta buskando trabou den esun trayekto aki. Pa gobièrnu esaki ta un stap sumamente importante, mirando e kantidat di desempleonan ku nos tin pa sigur sòru pa den término awor aki i den e trayekto ku ta sigui, sòru pa den nos alkanse di gobièrnu e hendenan ku ta buska trabou guia nan ku nan por sluita na esun trayekto aki, met name kuminsando ku esun di turismo, pero no solamente limitá na esun sektor aki. Danki señor Girigori. Señora Minister kier aportá ku algu mas promé ku nos bai pa e rueda di pregunta? Sí, mi ta djis aportá e parti di entrepreneurship, mi ta kere esei ta un parti hopi importante di nos ministerio i Pa mi tambe ta un ku mi a bin ta pusha i mi ta sigui pusha, so mi ta bisa semper entrepreneurship, nos empresarionan chikí, mediano ta ta kurason di nos ekonomia i den kuadro di esei nos ta hasiendo diferente esfuersonan pa empoderá e grupo aki for di e mikro. Nos sa ku nos ta organisá e bèt ku ta un éksito kaba, nos tin e bèt pa muchanan ku nos a mira ku ta dos siman pasá den marshe nobo ku a tabata un éksito rotundo kaminda e muchanan nos a kuminsá prek nan pa nan bira empresario. So mi ta kere hopi importante den e pais aki pa nos siña nos muchanan di ta nan propio doño di trabou pasobra semper nos a siña lan den e pais aki Pa bo ta un bon trahadó pa bai un bon trabou. A yega ora pa nos siña nos hendenan pa nan kon nan ta un bon bon trabou pa nan mes tambe. Ku mi ta kere esei ta un di e metanan prinsipal awor aki di ministerio aki, banda di klaro fasilitá tur e otro kompanianan. Mi ta kere ta bal la pena pa trese dilanti tambe ku di sinku aña i medio ta sostené e Global Entrepreneurship Week ku próksimamente di 18 pa 24 di novèmber lo keda organisá aki na Kòrsou. Ta bai tin algun spreker hopi importante. Si por segun mi no ta hera ta un nieto di Mandela ta bai ta presente. Mi a komprendé ku ta un keynote speaker inspirativo sumamente great pa bo maki mi. Mi ta enkurashá tur esunnan pa registrá pa por ta presente na e E diferente aktividatnan entre 18 i 25. Tambe algu hop ku ta nobo ta e festival empresarial ku nos lo bai organisá di 22 di novèmber. Esaki ta meta pa e festival aki brinda studiante, personanan ku ta kuminsá un negoshi òf esunnan ku mester di un yudansa ku n'e momentu ei hands on práktika den práktika mesora por duna nan e sosten i ku nan por haña algu tangibel ku por yuda nan ku nan soño di empresario. I tambe sin pa finalisá sin lubidá e parti di e plataforma ni Mi Negoshi ku nos a resientemente a lansa kaminda nos ta da un plataforma huntu ku Meo, Citi, bab, Kamer van Koophandel, Korpodeko, Credits, Opna, EU Desk Curaçao i Fundashon Marshe. Tur ta presente kaminda si bo ta interesá pa hasi un negoshi òf bo tin un idea, bo ta tuma kontakto ku Mi Negoshi, traha un afspraknan i nan ta guia bo for di kuminsá un feasibility study tene e parti finansiero pero tambe hopi importante den guia pa loke ta trata e parti di belasting ku hopi bia ta un bottleneck pa nos pa nos mikroempresarionan. 30 di novèmber na Cinemas nos ta bai tin e segundo edishon di Loraman. Esaki tambe ta un kos sumamente bunita kaminda nos ta hasié den koperashon ku SOE anto GDW Lex kaminda den Cinema nos ta duna tur e manera ta bisa na hulandes e fijne kneepjesnan kon bo ta hasi negoshi mikro ei Loraman dor di Pa bo sa precies ki bo mester, kon bo ta tin un prijs, kon bo ta atende ku e parti higiena, pa asina bo por tin e sirkulo será pa bo ta un bon empresario lora man. I asina por ta eksitoso i por ta por bai e next level pa bo bira e e komersiante chikí te pa bo bira esun mediano. Mi ta invitá pa tur hende bai esaki na 30 novèmber kaminda bo por registrá riba e página di nos di Ministerio di Economia, bo ta haña tur informacion. Esakinan tur ta completamente gratis pa pueblo, pa bosnan, empodera bosnan. Mi ta kere esakinan ta e kosnan di mas importante ku mi tin, Danki, Meneer señora Figueroa. Minister. Nos ta pasa e ora i mesora pa e ronda di pregunta. Sí. Nos ta na altura ku tin un otro un rueda di prensa pendiente pa kuminsá kuater ora djis anto ku e periodistanan lo ta deseá di bai esei. Pero e ora nos ta hasi dos pregunta pa kada persona, pero laga nos hasi nan kòrtiku i mas rápido posibel. Señor Hassett. Señora McWilliam, e basi menciona awor e tocante di e controlnan di mail, den cua bo a menciona cu ta bay amenda e boet, ta algo cu bo a boga p'e tambe como parlamentario tur e tempo. Anto mi ke sa con liye esaki tin cu sosode, si a pone un deadline, un target anto, anto tambe ki altura di boet bo ta referi n'e. Pasobra si bo a menciona awor cu e boetnan ta hopi abou, Di kiko nos ta papia oki? Ki tipo di altura di boet? Bon, ami personalmente mi no a papia ku e huristanan pasobra esaki ta pasando as we speak den e departamento di inspekshon ta nan ta kanando e trayektoria ya ku ta nan ta esun ku ta envolvi den esaki tambe. Ami mes personal ta pensa boetnan di 10,000 florin. Manera bo tin otro caminda cu ta cu bo ta sintié den bo sacu mesora. So mi ta kere na momento ora bo sintié den bo sacu, bo curpa ta ta cu e rel, anto bo ta dicidi di cana haci cosnan na ordo. Anto e deadline, e deadline cu mi a duna inspeccion tabata ayera, pero bo ta magina bo cu mi ta bolbe bisa e parti trayectoria di ley ta tuma su tempo, pero mirando cu aki nan tur amienda ke men mi ta spera cu Mirando ku nan mes ta esun ku ta konfrontá diariamente ku e e butnan aki asina abou, lo buta lo hasi tur kos ku ta posibel pa realisá esaki mas lie ku ta posibel. Pasobra e frustrashon ta di nos tur, sigur sigur, pero e frustrashon mas grandi ta seka nan ku diariamente ta tuma nota di e tipo di kosnan aki. I e parti di e parti di ferry entre Kòrsou ku Aruba, awor dus ta kla pa hasi e e estudio, mi ta komprendé, di faktibilidat. Pero pa ki tempu e target ta pa kuminsá kuné? Anto ki ròl gobièrnu ta bai tin aden? E ta bira un kos ku gobièrnu su ròl aden òf e ta bira un kos privá? Kiko e ta bira? Bon, mi ta kere pa loke trata ki dia nos ta bai kuminsá kuné, próksimamente mi ta bai ta na Aruba i netamente esaki ta un di e tema, un di e temanan di mas importante ku nos lo bai toka ku mi ku mi counterpartersnan. Mi ta kere nan tambe ta wardando basta un par di luna kaba riba gobièrnu di Kòrsou ke men esaki lo kuminsá. Mi ta kere bastante rápido nos a mira ku henter desaroyo serka nan na San Nicolas tambe ta dependé un parti di e esun di fèri. Gobièrnu mester sòru pa fasilitá tòg e kader, nos tin ku sòru ku bo ta e infrastruktura, pero loke ta trata e maneho di fèri esei ta privá. Laga mi Meneer Luello duna su e detayesnan. Sí, ta intencion cu loke gobierno ta intencion pa haci ta cu bo ta crea e ambos richtlijnennan cu tin mester. Anto un compania of companianan ta bit riba dje, anto e esun cu ta mas factibel pa gobierno ta hañ'e. E intencion ta cu nan ta inverti den tur e infrastructura, gobierno solamente cu sòru pa e pida chikito, e kader cu caminda bo ta pone bo douane, bo cosnan, dus e e framework ey, pero e inversion ta di e inversionistanan. Dat is esey ta e intencion. Siguiente pregunta ta bay pa señor Anthony Pieter. Sí. Señor Minister, Don Andres ta bay cuminsa proximamente nabega entre Corsou y Santo Domingo. Mi ta puntra mi mes, e ta un bon desaroyo, hopi positivo, pero mi ta puntra mi mes kon duradero esei lo ta. Dikon mi ta puntra? Pasobra den pasado tin intentonan wòrdu hasí kaba pa riba e mesun ruta ei ku despues di tempu a bin kaba na nada. Bo komprende? Mi ta kere ku aki nos tin un kompania ku tin hopi tempu ta ta navegá entre islanan, ta un kompania relativamente chikitu. Ku tin e kapasidat di di kambia su direkshon hopi fásil, esei nan ta hopi fleksibel i promé ku nan a yega asina leu nan hasi nan estudio di di feasibility study, sino nan lo kuminsá ta un ta un kompania hopi stabil mi pa hopi aña i mi ta kombensí ku promé ku nan a dal e stap aki nan a tuma nan tempu pa hasi estudionan nesesario pa esaki ta unu e ruta aki ta unu faktibel. Siguiente pregunta. Pregunta mas, por ta esaki ta zona manera cliché, pero no haci ningun intento mas pa eventualmente barconan di barconan venezolano por bin ocupa cada aki atrobe. So nos tin un parti cu ta bloba ashi cu nos por haciendo nada cune. Lamentablemente esaki ta geopolítika, nos tur sa loke ta pasando aktualmente, fronteranan ta será i nos mi ta kere ku mi no ke mi ke bisa e kos manera e ta pero e realidat ta ku nos tin ku kuminsá pensa kon nos ta bai reinventá e área aki i no ta dependé mas riba Venezuela òf kualke otro parti di mundu ku mañan ku Dios ke ku nos por tin algu einan. E mester bira algu di nos mes. Tin diferente trayektonan tambe ta kanando kaba, pensamentunan kaba tin i próksimamente nos lo bai presentá esaki pasobra e área ei manera bo ta bisa ei no por keda manera e ta mas. A purba ku hendenan lokal pa hasiel e lamentablemente nos nos mes hendenan no ta sostené hendenan lokal ku ta einanan. Por ta nan ta unu òf dos pero mi ta kere na momento si nan haña sosten di hende nos lokal di bai kumpra einanan mas tambe ta bini pero lamentablemente e realidat ta otro y e area ey no por keda asina mas. Mi ta bisa mi ta hopi gradicido na e e floating market aki pasobra el a yuda nos buta nos riba mapa internacional mundial tur te ainda ora turistanan bini nan ta yega puntra unda e floating market aki ta pero mi ta kere cu ta na su lugar cu Punda merece miyo y nos tin cu haci algo cu nos no ta depende por ehempel di un gobierno cu ta habri su fronteranan of cera su fronteranan mas. Mi ta kere nos merece mas cu esey. Señora, Colombia tambe tabata un mercado cu ta den tapara despues henter e desaroyonan na Venezuela. Con para cu esey? Netamente esey ta algo cu mi ta bay combersa proximamente na Riohacha otro siman pa mi wak ke posibilidadnan ta y mi a bisa cu manera nos a cu a sali for di e dialogo democratico cu si acaso nos haci algo otro cu e cu e Sha Capriles Kade tin un otro area cu a wordo identifica caba cu posiblemente por wordo usa tambe pa barkitosnan si bin for di Colombia y di Venezuela mañan cu Dios ke. Señor Rafaela, por Sí. favor. Bon, di mi parti tambe bon tardi, señor Girigori, señora Torey y minister. Hopi éxito cu e trabou, hopi importante. Mi ta hopi interesá pa tende y mi ta kere oyentenan ta oyente y televidente ki ratu. Mi ta kere ku nos ekonomia ta e drecha. Mi ta konvensí di esei di tur e kosnan ku tin na kaminda. Pero komo komo minister lo mi ke tende di señora duna nos un bista den di ki forma, den ki sekuensia e kambionan lo bini den nos ekonomia. Te hasta ku mi tin sekuen, mi tin gana di bisa bo e sekuensia, pero mi ta kere esun ku ta Riba mesa ta e parti turismo, soiso ta un ku ta bisa ta katalisando kaba nos ekonomia, sin lubida e loke señora Torea kabi trese dilanti, e sektor di di eksportashon ku mester bira un katalisador di nos ekonomia ku ya kaba nos ta bezig ta hasiel di diferente diferente sektornan. E sektor finansiero ainda ta unu hopi importante na Kòrsou. Ainda e ta e tin den su pilar economico den den nos den nos den nos economia y e parti di turismo awor aki ta e e sector economico di mas importante cu nos mester bay zorg di e crece no solamente pa e e parti di hotelnan sino tur e cosnan cu ta bini cu crecemento turistico, restaurantnan, nightlife, bandanan, e sector orange economy cu tambe ta hopi importante cu tambe ta forma parti di un desaroyo economico cu hopi liye por wordo catalisa. Nos tin un refineria isla cu nos sa as we speak awor aki negociacionnan ta tuma lugar y mi ta hopi positivo cu nos lo bay sali Exitoso for di e negociacionnan aki, cu Dios mediante semper, cu esey tambe ta bay ta un di e sectornan economiconan importante. E secuencia, e secuencia ta, mi ta kere awor aki turismo y despues mi ta kere e e sector di di refineria, e sector creativo, oraño, E financiero tur esonan cu ta bini. Pero mi ta kere e cos di mas importante, economia di mas importante ta economia cu nos ta draai riba e pais aki, ta economia di e negoshante chikito y mediano cu nos tin keda empodera manera nos ta haciendo awor aki pa nan keda tin e E mama ku e tata na trabou, pasobra nan ta esunnan ku tin mas hende na trabou ku tur e desaroyo grandinan aki. Anto mi ta kere e nannan ta e trabou awor aki di gobièrnu di keda empoderá e e sektor aki pa pa ta e e backbone di nos ekonomia. Hopi bon. E mi siguiente pregunta y ultimo pregunta ta di exportacion. Kico asina nos ta bay exporta? Nos ta exportando caba, si. Señora Turey. Si. Bon, Kòrsou ta un pais ku semper a eksportá. Turismo, laga nos bisa, ta nos servisio di eksportashon mas grandi. Nos a eksportá servisio finansiero hopi aña, durante hopi dékada, i ainda e ta un parti importante di nos ekonomia i ta bai sigui desaroy'é ku teknologia nobo ku ta disponibel awor aki ku por hasié atrobe un di e sektornan ku ta kontribuí en grande na nos ekonomia. Pero hopi servisio otro ku nos ta mira den e sektor di Orange Economy ku Minister a menshoná awor ei, e parti kreativo, e parti artístiko, pero tambe e parti di teknologia di informashon i komunikashon, ICT, nos ta mira hopi posibilidat. Servisionan logístika, servisionan di reparashon di barku, servisionan den nos haf ku nos por katalogá komo eksportashon di servisio. Nos ta negoshando akuerdonan komersial ku diferente pais, un di nan ta Colombia. Anto einan nos a identifiká un kantidat di shen produkto ku ta wòrdu traha aki nanan, ku nos tin riba e lista ku nos ta negoshando pa nan tin akseso preferenshal na un merkado manera Colombia. Nos ta negoshando tambe ku Repúblika Dominikana. Pa nos por logra haña akseso na e merkado ei i tambe nos a hasi un intento pa nos haña e merkado di Caricom. E djesinku paisnan ku ta den Karibe aki ku tin nan merkado bo por bisa será pa tur produkto ku no ta forma parti di nan propio teritorionan i awor aki nos ta nos a kuminsá ku Trinidad. Pa ora Trinidad habri y asina nos por sigui cu e otro paisnan den Caricom y asina e shen productonan aki pero tambe e servicionan cu nos a menciona awor ey por bira parti di e exportacion cu nos ta bay haci na e paisnan aki. Pues esey nos ta. Por ta bo menciona Guyana? Guyana, si. Si. Minister mes ke mencion'e of? Si, nos ta bay explora e mercado di Guyana. Nos ta bay di dieseis pa diesnuebe di december proximo. Nos a anunci'e recientemente via di rednan social cu Minister ta bay encabesa un delegacion cu ta bay haci un fact finding visit na Guyana pa bay wak ki posibilidadnan tin den e sector petroquimico pero tambe den logistica. Nos tin kaba aktividatnan ku ta tumando lugá via di nos empresanan i diferente hende ya kaba a inskribí pa nan forma parti di e delegashon ku ta bai eksplorá Guyana. Anto nos ta bai estrechá e lasonan i nos ta bai wak posibilidatnan pa nos sera un akuerdo tambe. Ku ta e bira e di tres pais di Caricom ku nos ta bai hasi un petishon pa nos por yega na un akuerdo komersial. Siguiente pregunta ta bai ora pa Rick Hart. Mevrouw McWilliam, u zei aan het begin van de persconferentie dat het uw eerste persconferentie is als minister. Het lijkt erop dat het ook de laatste is. Wat, wat vindt u daarvan dat Steven Martina uw plaats weer gaat overnemen? Bedankt voor uw vraag. Ami a bini, m'a bira minister. Zou u het Nederlands willen antwoorden? Oké, op uw verzoek doe ik het heel graag. Ik ben minister geworden omdat het een verzoek uit mijn partij is gekomen. Ik heb altijd gezegd, ik ben hier om een sirbidó te zijn. En dat, is, dat maakt niet uit waar ik ingezet word, maar ik moet gewoon voor mijn volk werken. Dus als het in het parlement terug moet zijn, dan ben ik terug in het parlement. En als ik hier moet blijven, dan blijf ik hier. Ik zeg het, ik werk elke dag met heel veel, heel veel liefde voor mijn werk. Maar ik heb het ook gedaan afgelopen 2 jaren als parlementslid. Dus als het laatste zal zijn, dan weten we niet. Misschien heeft u een bolleglas. Maar er zijn nog meer weken. Er is gewoon, dus ik heb nog heel veel in petto, laten we zo zeggen. Nee, maar het is goed. Het is een afspraak dat we hebben intern in de partij. En ik ben iemand met de di palabra, di un palabra. En ik hou me gewoon de afspraak. En als de meneer Steven Martina zijn screening heeft, ja, Afgerond. En dan komt hij terug en dan ga ik naar het parlement waar ik het ook heel erg leuk vind, mag je weten. Ja. Siguiente pregunta, Rick. Ik heb een rondje gemaakt langs ambtenaren op uw ministerie. Ook weer naar aanleiding van dat u daar nu zit en uw voorganger Steven Martina was. En wat een beetje naar voren kwam is dat u meer hands-on bent en dat u wat dichter bij de ambtenaar staat. Hebt u als Martina straks weer begint tips voor hem? Nee, hij heeft me ook geen tips gegeven. Het is iets dat zo ben je, je zit je in elkaar, zo is Giselle. Ik ben zo als mens en als politici ben ik zo. En dat is iets dat je eigen hebt. En als je het niet hebt, kan je het gewoon, ja, dat zit gewoon niet in jou. En hij doet andere dingen dat ik niet kan, dat ik niet doe. Dus iedereen in zo'n field en we moeten elkaar respecteren. En als ik dat heb doorgekregen van de ambtenaren, ik ben heel erg blij om dat te horen. Ja, ik ben heel erg blij om te horen. Want als politici is het hoe dichterbij bij je volk, bij de mensen, dan spreek je hun aan. Dus ik ben blij met wat ze voelen. Bedankt voor ja. Dat wist ik niet. Als je nog een vraag hebt, dan laat ik het toe. Ja, inhoudelijk over wat u gezegd hebt. U had het over connectiviteit en concurrentie, hè? Ja. Voor vliegtuigmaatschappijen. Wat doet uw ministerie om die concurrentie te bevorderen? We hebben een, sowieso, we hebben een FTAC. Dus dat is volgens mij de autoriteit om dat in de gaten te houden. En volgens mij gaat het heel goed. Maar ja, als er geen concurrentie is, dan jammer genoeg kan je niet veel doen. Maar nu heb je een bijvoorbeeld in dit geval Aruba Airlines. Dan moet het gaan bewegen. En we moeten zorgen dat er geen kartelvorming komen, et cetera. En dat is het werk van de FTAC. Wij moeten zorgen om zoveel mogelijk samen met de VVRP, dat is heel belangrijk, want de twee ministeries samenwerken voor connectiviteit, om zoveel mogelijk nieuwe airlines hier te laten komen om, ja, het connectiviteit te verbeteren, maar ook de concurrentie. Sorry? Ja. Wat doet het ministerie om meer airlines Oh, ik heb het net verteld. Ik stap in de vliegtuig en ik ga naar Aruba Airlines en ik wil naar Atlanta gaan, ik wil naar Dubai gaan. Ik ben klaar om overal te gaan, mijn stoute schoentjes aantrekken en met de grootste CEO aan tafel te gaan zitten en vertellen waarom ze wel naar Curaçao moeten komen en mijn eiland verkopen. Nos ta yega na e último pregunta pa e tardi, anto esaki ta bypass señor Franklin Cassette. Si, señora McWilliam, mi ke bèk un ratu na parti di kontròl, pasobra si, anto tur kos ta toka komunidat, pero e parti di kuminda, komestibel, ta toka hende tur dia, tur Sigur. Pues, e parti di boet, ku bo ke pa keda amendá, tin un kos, por tantu pregunta por tantu remarke, pasobra den pasado, ku e boet eksistente mes, apenas e kos den práktika ta funshoná. Kaminda e komersiante ta haña e boet di berdat i señor Cornelis a menshoná e kos kaba. So el a bisa algu, tin algu na OM ku un manera foto no ta kana bon ku e asuntu di boet aki pa ehekutá nan. Anto plus tambe e ta mará na kaso nan di korte tambe. Mi ke sa ningun komersiante no bai dilanti, ni esun ku mi ke sa 2 aña pasá, laga nos bisa Hector Henriquez B tambe kasi kosnan mi ke men fuera di òrdu no kompleto, no bai dilanti. Ke men p'esei e ta un pregunta i remarke a la bes. Si, ta. Si. Ora subi boet, pen keda un kos voor spek en bonen. No, si, sigur un punto di atenshon, pasobra hopi di boetnan aki ta den kuadro di strafrechtelijk. Mi ta kere ta nos lugá nos meskos pa loke ta trata omishon den tráfiko, tambe ta via di OM ku nos tin ku bai riba e parti bestuursrechtelijk. Kaminda dat daadwerkelijk por atendé kendenan di manera direkto i hopi mas lié. Dus a pasa na Hulanda, tabata volgens mij, tabata de lei di Muller volgens mij, kaminda nan a pasa di strafrechtelijk naar bestuursrechtelijk, kaminda bo a mira un Un kambio den henter e aktitut di outomobilistanan kaminda nan sa ku mesora por medio di e kanal di bestuur di gobernashon bo por bai atendé ku ora nan hasi un omishon. Mi ta kere i nan sigur ta un punto di atenshon ku sigur ta un bon sugerensia pa nos tene kuenta kuné na momento ku ta hasi e kambionan aki den e warenlandsverordening aki. Thanks. Mi ta kere ku nos yega tambe na final di nos rueda di prensa dja, pero promé ku esaki mi ta bira bèk na e mesa prinsipal. Señora kere a bisa un último palabra? Sí, mi último palabra ta ku masha masha danki. Pa mi tabata un plaser. Danki pa tur e preguntanan ku mi por a aklará i mi ta spera ku lo nos topa otro den e setting aki òf den otro setting komo sirbidó di pueblo. Masha danki. Danki na señora Minister, señora Touré i señor Grigori tambe pa e informashonnan balioso kompartí ku nos. Na e miembronan di prensa, danki pa boso presensia djawe tardi i pasa un bon tardi te otro okashon.